Ayu! Né, né, Ayu, né. Né, né, né. Bagus ya, bagus. Sing, sami, mulih-mulih. Ida Ratu Mas Ayu. Ratu Mas Lingsir mamargi. Bukané krama. Menang mrika gedé, mrika gedé, Bapak Jurno, Bapak Jurno, mrika gedé. Tedunang irika cakupan kangané, tedunang kangané. Udah dari dulu sih, enggak, ya, ada, ada. Siap-siap aja. Inggih, urusan ilen-ilen mamargi moli-moli dumun. Umpul-umpul nika mamargi sami moli-moli. Raris ketut antuk ilen-ilen Ida Betara. Alon-alon. Dari semeton, dengan jamaah. Udangnya mana? Apa udang? Itu ya. Yang pegang. Yang pegang. Yang pegang. Makan udah mila. Oh, iya, mau Depi ngajak mau nak, eh. Mau nak, eh. Mau nak, eh. Mau ajak mau Depi, Pok. Mak. Nana bangga, Mak. Ya, kamu pun ya banget ya. Cila, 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 cila. Ayu. Nih, nih, Ayu, nih. Nih, nih, nih. Bagus ya, bagus, Ayu. Nih, nih, Mi. Nih, nih, bagus, nih, Ayu, nih. Ya, teh. Aduh, aduh. Siap, siap. Inggih, matur titiang matur, dumugi sangkan saking kuat, bakti Ratu Ida Dané, ring titiang ingkang langkung kuat, Ida Betara sedunan, sareng sami mapicep Indonesia, sakala kawan istana. Ring galah puniki, ring tanah titiang matur sumatra, Om Swastiastu. Swasti prapta katur. Boleh. Pengiring saking kelod. Laras pinih ajeng Ratu Bagus Aji Mangku, Agung Aji Mangku, kasareng Jero Mangku, sané wangiang titiang. Ring galah puniki pastika ritatkala sampun Ida pacang malinggih ring yogan Ida, titiang nunas pacang ring pecalang. Mangda nitenan, mangda prasida sami panjak-panjak Ida saking kelod, prasida peteng nangkil ring linggih Ida, ritatkala sampun wusan pinaka pamuspan punika, nglantur titiang matur pisan majeng ring Jero Mangku, mangda ngatur uning, Ida pacang lunga ring Pura Kahyangan Dalem. Taler ring Kahyangan Dalem, taler sapunika pamargi, Ida pacang malinggih bos-bos, panjak-panjak Ida mangda prasida ngaturang sembah pangubakti majeng ring Ida, ring Dalem Kahyangan. Ritatkala sampun puput pamargi pamuspan punika, nglantur Ida pacang ngatur pining mapamit lunga ka Pura Agung. Inggih, Ratu Ida Dané sané gumanti wangiang titiang sareng sami ring galah pabuan puniki, menawi sampun boten niki pamekas panyanggra saking Banjar Sedan, duaning menawi undak-undakan, lédang, ngiring-ngiring titiang, saka lédang, nitenan pamargi, pamuspan, pada ngamargiang niki. Majeng ring mangku, mangda taler wénten ngamargiang nitenan, ngepah wénten sekar, asep napi saluiré, mangda sida polih ngaturang pamuspan. Inggih, kirang langkung unjuk lungsur atur titiang, menawi ten mekakan manut banget titiang lungsur geng pangampura. Titiang ngangganin manggala dalem nunas geng pangampura ritatkala panyanggra, pangénter, utawi nitenan sapangrauh Ratu Ida Dané nénten menggah ring arsa banget titiang lungsur geng pangampura. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ayo. Niki pawék aturaken sareng kapalan poléng kapalan mancoba kapalan. Segahan agung pada kénak tuntun ngucang pamargi, pada malingga ring arca lingga, taler pentakan tamu. Wah, niki katuraken suarane Ratu tabuh rasa gedebet, ngatur urip, nglungsur urip ring tunggu makasida sari. Ngiring saking jaba antuk mapakéling, mangda sida Ida jagi kalinggihan. Durus sané makacanang driki majeng kangin, ilen-ilen durus driki ring ajeng, durusang ka tengah, panastan tabuhan cecepan. Sané pundut pepuluh malih jebos mrika, nggih, ngalawan. Durusang, driki ring kénten, unggah, unggah, keluar. Nawegang titiang majeng ring jero pamangku titiang sinareng sami sané sukeh titiang sapunika taler Ida dané pamaksan sinareng sami. Jero Mangku Bayuh, Jero Mangku Dalem Kuta, Jero Mangku Ida Ratu Ngurah ring Luhur Sari, durusang ngranjing ka jeroan. Jagi nglinggihang Ida Betara. Lurusang ida, lurusang ida. Becikan ring kénten, ring samping, becikan ring samping. Apa-apa. Terus, terus, terus. Ida Ratu Ayu ring Dalem Kuta. Ida Ratu Penampa Déwa Rarung ring Singgi. Ida Ratu Ngurah. Ida Ratu Bagus. Jero Prasutri, Jero Pamangku ngenyeten asep, jagi ngaturang canang malinggih. Titiang nunas, istri-istri saratu banten mangda makta upakara mriki ka jeroan. Mriki Ratu Gagak.